You see this picture wey dey my video so, this picture wey dey my video so, if this picture no dey your phone, I dey wonder things wey wan dey your phone. And if e be say you see this picture and you dey vex for the person wey dey for this picture, you dey vex for am based on the things wey you dey see say dey go on, wey e dey do, I dey wonder the kind life wey you dey live. And if you no dey support this picture wey you dey see for here, I dey wonder the kind human feelings wey you get for inside your mind. If you dey talk say this picture wey you dey see for here, say e own too much or e over sabi too much, one day e cup go full. I dey wonder how you take dey think, and I dey wonder how you take dey dey hunger for growth for life. If you dey vex for this picture wey you dey see for under here, that means any day wey you go cry come out for justice, we go kick you out. If you dey vex for this picture wey you dey see for here so, that means there is something wrong with you. Na im most pastor go tell you say you need deliverance. Because Women. October 2020, October 20, 2020, we all remember wetin happen for this country called Nigeria. EndSARS. Everybody for this country, almost all Nigerians, they supported this move. So now, and the same people wey dey among that October 2020 protest, na the same people, some of them still dey against this picture wey you dey see for here so. So now, I come dey ask myself now say, wetin make you first come out for that October 20, 2020 for EndSARS? No, wetin be your motion? What do you want? Wetin really provoke you? Wetin really trigger you? Wetin really boil you? Wetin make you come out that day? Na the same thing now wey make you come out that day, na this person now use im platform, im time, im own life, take dey help you dey fight. Meanwhile, you are sitting on your comfort zone. This person is not helping you. E no ask you money. E no ask you for water. E no ask you for food. Na im money e take dey transport, dey buy fuel, dey go court. Whenever e get case to answer on your behalf, because e dey against that thing wey you dey against, wey make you come out for October 20, 2020, EndSARS. Now, this person now dey help you, dey tidy the matter, tell you say you relax for your house. Make I help you tidy this matter. Now, you go enter comment section, you go go online, even for im page, you go dey tell am say you over sabi too much. The day wey they go arrest you, na that day Nigeria go forget you. No dey fight government. You na so so big big men you dey always dey fight. Why be say you, as in you dey bitter? Why be say jealousy spirit dey worry you? Say if you see people wey pass you, you like to bring them down. Now, let me tell you now. There are two people now. One is Dr. Abel Damina. The other one is this picture that you are seeing here. If you look, since when Abel Damina start to dey preach the right thing, Baba Abel Damina too do before. But who am I to judge person wey don give, wey this one na be the person wey me see say, for inside, see, they never see him coming. Abel coming. They no know say they see. Nobody expect Dr. Abel Damina to dey teach this thing wey dey teach so. E get wetin that one no sell. E get wetin e no break, na coconut. E get wetin e no do, but e don look am. When they dey talk say, "God arrest me, God talk to me, God said to me," na him be the definition. Na him be that word wey they talk say, "God told me," na him. You know wetin be money? You know wetin be money? Even Bible give money 5 star. He say money answereth all things. You know what is money? Now he come choose to say make him stand on the right path. The same people wey dey fight this same man wey be say dey fight for you, wey tell you say relax for your house. Na the same people na him still dey fight this same Dr. Abel Damina, wey try to let you know say, see the way Jesus Christ take be o, Jesus no be Boko Haram, no be bandit. If you no get money, say you fit worship am. You don't even need money to serve God. You don't even need money to worship God. Make dem show me where e dey. Say as you don give your life to Christ, say that you come start to dey give one or two. Giving na giving. Native doctor dey give. Who no dey go church dey give. All religion dey give. Whether, in fact, Bible say it is either you are hot or you are cold. There is no room for lukewarmness. Even that people wey stand for that lukewarmness line, they dey give. Una come make am be like say, man, if you don't give, say God dey back you. God dey ever face front, he no dey go back. Because after he create everything wey he create, na that time he take turn back, take look. He look am, and he smile, and he talk say everywhere sharp. Say everything wey me do, na I take know say me na God. This picture wey dey here, some of us dey against this guy, and e no good. So wetin the guy dey pass through, any lawsuit wey dey slam this guy now, you wey be say you dey your house, you dey tweet nonsense concerning this guy. Any lawsuit wey dey slam am, e no go ask you for 1 naira, and you no go donate. Na him go by himself. Know how you go take rack this money, see take pay. All in the name of say e dey protect you, but you come come out. Sometimes I just look una 40 years. I just look your picture. I just guess your age. 40 something years. That one I no dey even dey too dey much. And the Gen Zs. Wey be say, man, wey be say our fathers and our mothers don first lose am back then. Wey be, they say they voting anyhow government. They just accept am say na normal thing. Government work, e no work. It is normal. Na so they dey behave. Whether we vote o, whether we no vote o, na so they dey behave. Wetin they want do, na they want do. So person now come come out, dey help inside Gen Z. Wetin our papa and mama no fit do o, their pikin come dey do am now. Instead, wey the other pikins, wey the other children go support am. Instead, wey the other children go support am, they dey against am. That's why they talk say, na rat wey dey inside house, na e dey tell the one wey dey outside say chicken and fish dey inside.